Isaac Pathen, Jacob Pathen, keiho jouse dia jong kakingainau Pa Pathen, eihuhhingpau jal in namin loupi kathangvah uve. Amen. Pakai, TLF 2019 in neihin khompi uvin. Nangma lungsetna jal in kum khat ahung che, kum ni ahung che. Tukum in Pakai lamkai masateni chairman le vice chairman in eina dalhah nung un jong Pakai geuchau louvin nangman neihin gasui peh uvin. Tichun chairman thah neipe uvin, vice chairman thah neipe uvin. Secretary pu damna lai le coordinator le executive member ho nangman neihoidam uvin. Nangman nasohpa keima jong hikom muna kavamboh in eina tem jeh in kahung lut in. Nangma hepina jal a tukum lhung keiya neihin mapui uva, Pakai kumbul lang lhasetna, hitichun lunghemnan mang jongle veng, tukum kichai ding hin Pakai, kanu jong lungkido thakidona pe kit in lang damtheina pen lang, keiho jong phatna thah neipe uvin tin katao uve. Amen. Maicham kabol khom u hi Pakai, kilungkhatna dingin, nangma lunglhaina hiding, nangman hiche maicham a hung kitoh hi, nalunglhaina mel a nahin vetna, Pakai, ministry, TLF, ministry, TLF, hiche forum hi, nangma lunggon tohdohna le kapao u khantouna dinga pao neipeh u, nangma aneipa, keiho neingansenauva hi, keiho asuhhatna kapan kit uva, kanam sung uva dinga, Pakai Kuki nam pumpi dinga thilpha bol jou dingin, nangman phatthei boh tan. Sum le pai hung kitoh jong hi, nalenggam machalna dingin, nangman mangcha dingin nakhut loupia katdoh in. Kum lhung keiya neichin nau bana, kum thah lha thah mu a, kipah khom a, namin pan khom a, kiloi khom kit thei ding. Achasan a ilhatpau Jesu Christa minin, ahung kitoh ho le keiho, nakhut a kahung kilhandoh ahi. Amen. Amen. Chibai bol. Bol e. Chibai bol.